10 listopada wspominamy błogosławionego Joachima Piesuelo, zakonnika. Joachim urodził się w Caspe w prowincji Saragossa w północno-wschodniej Hiszpanii 26 lipca 1878 roku i tego też dnia został ochrzczony. Rodzice zapewnili mu dobrą chrześcijańską formację, jednak nie starczyło im już możliwości na zapewnienie nauki w szkole. Pracował w rodzinnym gospodarstwie. W wieku 37 lat poprosił o przyjęcie do zakonu ojców bonifratrów, którzy zajmowali się prowadzeniem szpitali i pomocą chorym. Od początku pobytu w zakonie dał się poznać jako człowiek bardzo ofiarny i dyspozycyjny. Z wielkim poświęceniem służył chorym, jednak przełożeni stwierdzili, że brak mu wykształcenia i pewnego obycia. Dlatego też zaproponowano mu, by pozostał w zakonie jako oblat, to znaczy pozostał świeckim, czyli nie składał ślubów zakonnych, ale miał prawo mieszkać w zakonie, a także uczestniczyć w modlitwach i nosić strój zakonny. Tą decyzję przyjął z pokorą. Z wielkim oddaniem przez 21 lat służył chorym w kilku szpitalach prowadzonych przez zakon. Często podejmował nocne dyżury w szpitalu dla psychicznie chorych. Pracował też w szpitalu dla dzieci chorych na choroby skórne. W czasie wojny domowej w Hiszpanii 26 lipca 1936 roku wraz z innymi zakonnikami został usunięty ze szpitala i równocześnie z klasztoru. Początkowo ukrywał się u krewnych, jednego z zakonników i innych życzliwych ludzi. Często zmieniał miejsce pobytu. Jednak 5 listopada 1936 roku został aresztowany i 5 dni później, 10 listopada, rozstrzelany na przedmieściach Barcelony wraz z około 40 innymi zakonnikami. Zginął tylko dlatego, że wierzył w Pana Jezusa, że był katolikiem i zakonnikiem. Miał 58 lat. Został beatyfikowany przez papieża świętego Jana Pawła II w Rzymie 25 października 1992 roku. Módlmy się. Boże, dzięki Twojej łasce błogosławiony Joachim wytrwale naśladował Chrystusa ubogiego i pokornego. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy wiernie trwając w naszym powołaniu osiągnęli doskonałość, której wzór nam dałeś w swoim Synu Jezusie Chrystusie, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.